Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ ca cawˇ ve ceh mehˍ. Chi pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ca ca leh ngaˬ hui ca hpiˇ ve le. Neˇ teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui ve, neˇ teˇ hpaˍ k'o cawˬ taˇ tuˬ taˇ ve teˇ chiˉ maˇ heˆ naˉ, hpaˇ cawˬ taˇ ve yoˬ, k'awꞈ te tuˬ ve, k'awꞈ te naˬ piˇ ve lehˬ, ศาสนา teˇ hpaˍ htaꞈ ca ve lehˬ, chaw yaˇ ca ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ k'o depression k'oˆ ve kaˇ laˇ k'o, ngaˬ hui yawˇ hk'aˇ yawˇ pa le dawˇ haˍ ve hpehꞈ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ nyiˇ jaˇ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ ca chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh yawˇ dawˇ law taˍ hk'e le yawˇ a shaꞈ teꞈ maˇ g'a htaˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi yawˇ htaꞈ k'awꞈ tiˇ hpehꞈ ve k'o, lehˬ a shaꞈ teꞈ k'o, chi pa taw chaw yaˇ k'o chaw, yaꞈ nyi awˬ tehˬ awˬ na ve nawˬ yaꞈ nyi peu chehˇ ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ chi, hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve a nawˬ awˬ tehˬ awˬ na shiˍ-oˬ laˇ ve pa leh ca iˉ uiˍ jaˇ ve. Nawˬ teˇ hkui peu chehˇ ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui chehˇ cawˬ nawˬ maˇ shiˍ shiˍ te leh peu chehˇ leh naˍ, lehˬ a iˉ uiˍ jaˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi lehˬ chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, G'uiˬsha chi awˇ hiˉ hk'awꞈ hk'a gaˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ teˇ tawˇ hkawˇ awˬ co-e te leh chaw yaˇ, awˬ lawn chaw yaˇ nyi ma uiˍ ve law lehˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ Moˉseˍ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ piˇ law, Oˇ teˇ pawˆ k'o ngaˬ hui G'uiˬsha chi hk'e te a leh yawˇ k'awꞈ jaˇ lehˬ, G'uiˬsha teˇ caˉ tehꞈ dawˬ hk'aw hk'a k'oˆ laˇ hpaˍ te ngaˬ hui na yuˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chaw awˬ teˇ tawˇ hkawˇ piˇ teˇ htaˇ chaw yaˇ na yuˬ maˇ g'a tehꞈ kaꞈ shiˍ ve lehˬ, na yuˬ maˇ g'a tehꞈ kaꞈ shiˍ ve piˇ ve, shiˍ tcuh yawˇ hk'aˇ yawˇ lehˬ, ca pa taw chaw yaˇ awˬ teˇ tawˇ hkawˇ hk'e te leh hpaˍ shaˍ oˉ k'oˍ pui awˬ teˇ ceuˬ chi maˬ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha ca la ve lehˬ, yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ chaw ngaˬ hui yaꞈ nyi hpaˍ shaˍ awˬ liˇ awˬ teˇ tawˇ hkawˇ ve chaw a htoꞈ ma shuˍ le, Iˉsaˍreˍlaˆ dawˇ nyi tuˬ ceh lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ dawˇ nyi tuˬ ceh ve htaꞈ, nawˬ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ dawˇ nyi htaˇ nawˬ k'o a htoꞈ ma a naˍ le hk'aw na chehˇ le, awˬ moˍ pu awˬ caˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le shiˍ maˇ heˆ leh, yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nawˬ ve naˍ chehˇ ve gu na g'a laˇ, a gu na. Chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui miˬ g'uˇ laˬ chaw ศาสนา teˇ maˬ lehˬ, bon liˇ shiˉ liˇ teˇ maˬ ca te la ve ceh maˇ heˆ. Oˇ hk'e ceh ve, oˇ hk'e ca te la ve G'uiˬsha yaˇ k'o maˇ heˆ. Chaw yaˇ ca htaiˍ hk'awꞈ la ve ceh. G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hpaˆ daꞈ chehˇ ve maˇ cawˇ daꞈ ve, canˇ paˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi canˇ paˍ hpehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha ngaˬ hui aˉ teꞈ aˉ hk'aw yuˬ leh ngaˬ hui k'awꞈ daꞈ ve maˇ heˆ le. Nyi ma awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ leh co a k'awꞈ canˇ paˍ hpehꞈ ve. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ gaˇ ve, awˬ haiˬ teꞈ te gaˇ ve, yaꞈ nyi hk'e a nawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw nyi a nyi cawˬ maˇ heˆ leh, lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hkawˇ leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ na gaˇ ve lehˬ, laiˉ ceuˬ ve yaˇ shaw lo te gaˇ ve, nyi ma hk'aw caˉ daꞈ leh teˇ ceuˬ G'uiˬsha ca chehˇ kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ ve awˬ ceuˬ caˉ daꞈ leh ca gaˇ peuˬ shiˉ chehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve. Lehˬ chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ hk'e chi hk'a leh tawˇ a ve, daꞈ ve maˇ shiˍ laˇ, yaꞈ nyi maˇ daꞈ te chehˇ ve teˇ hpaˍ shiˍ ve yoˬ. Lehˬ yawˇ hui maˇ daꞈ te chehˇ ve shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ daꞈ ve tehꞈ shiˍ a kaꞈ yawˇ hui jaw k'ai a ma, jaw k'ai maˇ g'a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh daꞈ ve maˇ shiˍ laˇ, shiˍ ve, daꞈ ve ngaˬ hui te cawˇ, te cawˇ kaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a ve. Chi chaw yaˇ ngaˬ hui ศาสนา chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ca leh a ciˉ ce kaꞈ ngaˬ chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ peuˬ daꞈ k'o, ngaˬ hui Teˇ nyi awˬ ciˉ tuˬ a naˍ ve chaw yaˇ tuˬ na maˇ g'a le. Oˇ chaw yaˇ kaꞈ hpaˆ g'uˇ ve tawˇ geh maˇ chehˇ. Teˇ nyi awˬ ciˉ tuˬ a naˍ ve oˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hk'oˆ hk'aw lo gu na maˇ g'a ve a naˍ cawˬ chehˇ ve, co hk'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve le. Teˇ pawˆ teˇ mehˆ cuˉ ve, mehˆ cuˉ cawˬ co hk'oˆ mehˆ cuˉ ve maˍ laˇ chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui co mehˆ, co a mehˆ shiˍ hpaw laˇ shehˍ hpaˇ. Chi a pa taw chaw yaˇ ve awˬ lawn tawˇ htaˇ awˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw teˇ g'aˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ cawˬ. G'uiˬsha hpaˆ ve teˇ teˇ a shu to yawˇ tawˍ piˇ tawˍ hk'aˇ hpaw e chehˇ ve le. G'uiˬsha hpaˆ ve leh hpaˆ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ ceh. Chi a taw ngaˬ hui yaꞈ nyi le ศาสนา teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ jaˇ ve yaꞈ hk'aˇ pa haˉ cawˬ chaw yaˇ le. ศาสนา hk'aw te ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ te taˇ te k'oˆ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ kaꞈ te maˇ g'a le. Nawˬ te leh, te leh 10 maˬ g'a ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ k'awꞈ te maˇ g'a, 10 maˬ te g'a daꞈ hk'a peu-eˬ cawˬ ve baˆ hpehꞈ ve le. Chi a pa taw awˬ lawn k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ caˉ daꞈ leh chaw yaˇ chi le a htoꞈ ma shiˍ le. Yaꞈ nyi hpuiˇ teˇ hkeh, hpuiˇ teˇ hkeh cawˬ yawˇ lawˬ puiˉ pa taw hpuiˇ hpehꞈ laˇ, maˇ heˆ leh hpuiˇ hpehꞈ pa taw yawˇ lawˬ puiˉ ve laˇ. Lawˬ puiˉ pa taw hpuiˇ hpehꞈ maˇ heˆ, hpuiˇ hpehꞈ pa taw lawˬ puiˉ ve le. Chi a pa taw a pehˍ teˇ hkeh iˉ kaˆ lawehˇ puiˉ cawˬ, iˉ kaˆ lawehˇ puiˉ leh a pehˍ hpehꞈ maˇ heˆ, a pehˍ hpehꞈ pa taw teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ leh iˉ kaˆ lawehˇ puiˉ ve chaw yaˇ kaꞈ chi hk'a shuˍ naˉ, ngaˬ hui venˇbaˆ te maˇ daꞈ te cawˬ ve te leh ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ to k'o cawˬ venˇbaˆ yaˇ, venˇbaˆ cawˬ ve pa taw venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ pa taw venˇbaˆ g'a te tawˆ la ve. Chaw yaˇ cawˬ a htoꞈ ma shuˍ le. Iˉ kaˆ k'a chehˇ ve G'uiˬsha mehˆ suhˍ iˉ kaˆ, chaw awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ iˉ kaˆ chi teˇ maˬ dawˇ hk'oˆ k'o, iˉ kaˆ taˇ lawˇ e mehˍ, taˇ lawˇ e mehˍ k'oˆ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ cawˬ maˇ na k'o hk'a te le ve bawˆ ceh k'oˆ kaꞈ iˉ kaˆ k'a. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi hk'e yoˬ ve, taˇ te k'oˆ te ve htoꞈ ma te le. Ci a hpehꞈ g'a hkanˍ ve le. Chi a pa taw ngaˬ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ aꞈ caˉ daꞈ leh, oˇ kaˬ lo iˉ kaˆ k'a chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon, maˇ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ ve teˇ hpaˍ, ศาสนา hk'aw ve chehˇ ve chaw oˇ naˬ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ cawˬ oˇ, co caˇ teꞈ daꞈ la leh chi oˇ hk'e k'oˆ htaˇ iˉ kaˆ k'a htaˇ, iˉ kaˆ lawehˇ tuˬ awˬ hk'aˇ maˍ piˇ ve le. Maˇ te leh yawˇ oˇ hk'aw maˍ piˇ ve awˬ ca lawehˇ tuˬ maˇ heˆ leh, yaꞈ nyi ศาสนา ve, ศาสนา ve bon liˇ shiˉ teˇ hpaˍ chi hk'e yoˬ naˉ, leh iˉ kaˆ k'a chehˇ htaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui leh chi te mehˍ oˇ te mehˍ k'oˆ leh, chaw yaˇ awˬ hk'aw co caˇ leh daꞈ hk'aˇ teˇ maˍ piˇ ve. Awˬ lawn k'o iˉ kaˆ k'a chehˇ chaw teˇ g'aˇ cawˬ htoꞈ ma le. Oˇ teˇ hkui awˬ tawˆ la tuˬ iˉ kaˆ lawehˇ ve awˬ hk'aˇ maˍ piˇ maˇ heˆ. Yawˇ htaꞈ ga piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ve tawˆ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ loˍ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ paw la htaˇ, keuˆ la htaˇ kaꞈ, awˬ e oˇ peˬ hk'aw chehˇ htaˇ kaꞈ, iˉ kaˆ k'a cawˬ ve baˆ ve iˉ kaˆ le. Chi a pa taw ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, chi hk'e oˇ hk'e ca te htaˇ nawˬ chi hk'e taˇ te, nawˬ hk'oˆ teˇ yawˇ maˇ shiˍ maˇ shiˍ a ve le. Sheh ngaˬ k'oˆ ve le, yawˇ maˇ daꞈ ve maˇ shiˍ maˇ shiˍ a ve, daꞈ ve kaꞈ sheh yawˇ te maˇ g'a le. Chi hk'e ve chaw yaˇ awˬ pon le, a shu le, ngaˬ hui ga laˇ sheˍ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ la leh chaw yaˇ awˬ pon ngaˬ hui ca ga la ve k'oˆ chi teˇ maˬ, ponˬ laˬ htaˇ nyi hiˉ hk'awꞈ htaˇ yawˇ paw la leh le, ngaˬ hui kanˉ te leh yawˇ hkanˍ suh-oˬ, te tuˬ laˇ-oˬ, teh a laˬ. Yaꞈ nyi dawˬ chaw teˇ g'aˇ cawˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ca te teˇ g'aˇ cawˬ la ve, mawˇ le, laˇ mehˍ jaˇ teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ awˬ pon le, teˇ g'aˇ le le awˬ pon yawˇ caˇ tuˬ k'oˆ piˇ-a mehˍ. Nawˬ teˇ g'aˇ le le ca caˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ la htaˇ, k'ai paˍ leh k'ai tuˬ naˉ le, yawˇ piˇ-a awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ-oˬ maˇ k'ai le, a pa maˇ k'ai le, maˇ yonˍ maˇ k'ai le. Chi hk'a shuˍ G'uiˬsha ngaˬ hui te laˇ peuˬ ve awˬ bon chi teˇ maˬ cawˬ, awˬ htaˇ nyi hpaˍ htaˇ te laˇ peuˬ. Ve hpaˍ yaꞈ nyi nawˬ ve co ha caˉ daꞈ leh le, nawˬ ve co ha caˉ daꞈ leh nawˬ a yeˇ maˇ te leh awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ceh te leh nawˬ a yeˇ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ cawˬ. G'uiˬsha nawˬ mawˬ tuˬ taˇ dawˇ law. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve nawˬ ve co ha chi teˇ maˬ htaꞈ nawˬ a yeˇ hk'a dehꞈ te k'oˆ ve G'uiˬsha keu laˇ. Co ha hpawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ a yeˇ te ve chaw teˇ g'aˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ la ve. Nawˬ oˇ nawˬ leh teˇ maˬ te leh G'uiˬsha htaˇ ca ca maˇ mawˬ le. Oˇ nawˬ leh teˇ maˬ ceh nawˬ shiˍ gaˬ htaˇ G'uiˬsha ca maˇ taˇ ca ca, nawˬ suh naˉ kaꞈ kaꞈ ca maˇ mawˬ ve. Chi a G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ cawˬ, ngaˬ hk'aˬ hk'e te ca tuˬ le. Nyi ma awˬ hk'aw leh meuꞈ shiˉ leh yawˇ htaꞈ kuˬ ca k'oˆ ve, a shu leh meuꞈ shiˉ leh kuˬ ca k'o, hk'awꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ceh le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ceh hk'awꞈ laˇ G'uiˬsha leh G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ ve pa taw le. Chi pa taw cawˬ lo kaꞈ tcuh a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaˇ, nawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh htaˇ ca mehˍ ve teˇ hpaˍ, chi pa taw nawˬ ve co ha a yeˇ te k'oˆ ve nawˬ ve G'uiˬsha keu a ve le. Chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh